Mwanju murigiriria skuru ya sekondari ya Murang'a Nyakongo yogotoka sub county ya Masaba North ward ya Gisima bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo ritukuria rero ya chorokoba hamo yabo yechiranda chirichira chiekora erali inse ye skuru echo chire inse ye conference ya Nyamira Westfield skuru wetani 25 kurwa se conference yo nigo chiakirana egosikerana se skuru yo ya Nyakongo abo aso mwalimu munene wa skuru yo Samson Makorata abuna ekero abarkwa bakubekwa ase nne nigo bagotwara matsikane nabo igo chimbwa chingiya ase obogema bwabo. Today, the 22nd February 2025 at Nyakongo High School, I now declare it as part of the family of rallies conducted regionally in Gusii by the association known as ACA in collaboration with the Education Department of Nyamira Westfield, officially opened and officially launched in the name of the Father, that of the Son, and of the Holy Spirit. Ase tukoria lero yogosasima twaomeranira iga chiskuru awao ase ngenjio meroberie mia ya korwa amono borai bwito wa Nyamira Westfield baragense moye ite ya Nyakongo Boys etukabe center gold kirali cyabana baito ntubuna abarimu bane bwito nkolinga abana baweta sama kokaito bali no gusoma na gweta biya asama temo bakine batware ngwingira kugani gwito nkolinga mambia abana abakara baetire ali asebarabe abo munyabiasara kumaitu nyasaye abe no munyagitari abo yo kumaitu nyasaye abe no mwalimu kumaitu nyasaye abantu bayinto tikatosegeta abana babake bamanya nyasaye kigara abana batangire nyasaye nigo bagokanyeka kera bakanyekire kibe kisengi cyasowa automatically ekero umwana amaite nyasaye miganya agusikanya no mwiboli gusikanya no mwalimu ende kisengi cyasowa kujya igo abayiboli asimole sabira abana bayino basegete bamanya nyasaye asoboke bwabo ekero umwana amaite nyasaye karomoke kagokina takomutiga ora kera kuri skulu ya Nyakongo ne university iga koinyora chinchira kiri cyakare uranero